Moien. Sinn ech live? Héiert der mech? Gesitt der mech? Kucke mer mol, ob alles klappt. Also. Jo, do ass emol d'Foto. An den Toun, dee klappt och. An den Tigran ass schonn do. Salut! Wow, dat do war awer elo eng mega Course mat der Zäit. An ech nach ah, eng Minutt ze spéit, ja. Dat deet mer leed, ass net gär geschitt. Bon, ähm, klappt den Toun? Hätt ech dat, ja. Just iert ech wollt starten hunn ech eng Gaff gemaach. Tja, Computer verzeit näischt. Konnt ech nach eng Kéier frësch starten. Mä hei sinn ech. Alexandra ass do, Sarah ass do, Merci. An da maan ech mol d'Kamera un. Een, zwee, dräi, véier, patsch. Jo, hei sinn ech. Moie Molla. Majo, da fänke mer un mam Spill. Wou si mer dës Kéier? Wee weess dat? Ech si gespaant, wat der mer schreift. Kennt der déi Plaz? Waart der schonn eng Kéier do? Waart der vläicht schonn eng Kéier dobannen? Wéi heescht déi Plaz? A wat fir engem Land ass dat? Nee, ass dat net esou bekannt? Keng Reaktioun? Kee weess et? Keng Reaktioun? Dat ass awer eng wichteg Plaz hei am Land. An Moie Mohamed Amin El Messaoudi. Tigran seet ech weess net. Bon, wann den Tigran et net weess, vläicht weess dann den Alexandre et. Dat ass schéin. Moien Amadou. Larsol ass och do. Moie Larsol. Dat freet mech, well ech hunn extra d'Grammaire haut fir dech preparéiert, Larsol. Ech sinn wierklech am allerleschte Moment elo hei ukomm. Alexandre freet, Wéi seet een Je donne ma langue au chat? Ech ginn op. I give up. Ahmed Fathi, Moie. Also, bon, Dir wësst et net, dann keen Äntwert. Huet jo och kee Wäert, dass mer elo hei eng Stonn laang roden. Wann Der mir d'Foto gewisen hätt, hätt ech et och net gewosst. Ech kennen zwar den Numm, mee ech muss éierlech soen, ech war och nach net do. Moien Nicole ass och do, super. Majo, da weisen ech Iech dat. An ech denken, et ass besonnesch elo an dëser Zäit ganz wichteg, dass mer och doriwwer schwätzen, well geschwënn ass Nationalfeierdag. A wat geschitt Nationalfeierdag normalerweis? Ween ass do am meeschten am Asaz? Richteg, eis Zaldoten. Dat ass den Härebierg. Fir d'éischt direkt mam Copyright vun der Foto, dat ass en eegent Wierk vum JWH vum 30 Juni 2013. Ech hunn dat gesot. An déi Plaz do heescht d'Kasär Grand-Duc Jean um Härebierg zu Dikrech. Voilà. Copyright ass wichteg. Ech hu jiddwereen zitéiert, hoffentlech. Lars-Sol seet, ech brauch eng Grammaire-Lektioun. Jo, mär komme bei d'Grammaire-Lektioun, mee fir d'éischt den Härebierg. Den Härebierg ass e Lieu-dit an der Gemeng Dikrech. Dikrech, wat hu se do vu Foto? Näischt, keng Foto. A Lieu-dit och net. Bon. En ass nom Flouer mam selwechten Numm genannt, enger Knupp nordëstlech vun der Uertschaft Dikrech. Knupp sinn d'Petite Colline, Little Hill. Den Härebierg ass bekannt a steet dacks als Synonym fir d'Kasär Grand-Duc Jean, an där zanter 1955 d'Lëtzebuerger Arméi ënnerbruecht ass. Nee, et ass net Colmar-Bierg, Mola. Dat hei ass d'Kasär um Härebierg an do ass déi Lëtzebuerger Arméi. Se ass ënnerbruecht, dat ass d'Verb ënnerbréngen. Donc elle a été placée là. Um Plateau vum Härebierg, deen an der Moyenne eng Héicht vun 370 Meter huet, gëtt et 3 Spëtze mat enger Héicht vun 386, 387 an 394 Meter beim Waasserbaseng. Den nordwestlechen Ausleefer mat enger Héicht vun 379 Meter ass e Botterweck. Op den Härebierg kënnt ee vum ënneschten Deel vum Bamerdall aus iwwer d'N 7B, Nationalstrooss 7B, iwwer e Feldwee, dee vun där Strooss fortgeet an nërdlech duerch d'Mäertesdällt laanscht de Botterweck eropféiert an e Feldwee, deen um Fridhaff fortgeet. Bon, dat ass elo ganz schwéier ze beschreiwen, mee dat ass de Wee fir dohinner. Ah, den Tigran schreift, ech war eemol do fir e Virstellungsgespréich. Gesäis de, Tigran? Vun Dikrech aus féiert e schmuele Wee, den Neelcheswee, dee vun der N 17 fortgeet, op d'Kopp. Bis an d'nonzéngt Joerhonnert gouf et an de géien Häng, géi, dësen Adjektiv. Majo, da kucke mer, wéi den LOD dat iwwersat huet. Géi, Adjektiv. Raide, très pentu, steep, jo. Also bis an d'19. Joerhonnert gouf et an de géien Häng, donc dans ces collines, vum Härebierg Wéngerten. Wéngerten, Dir wësst wat dat ass, e Wéngert. E Vineyard, am Franséischen Vignoble, Vigne. Déi goufe mat Iesele bewirtschaft. Ieselen, kennt der dat Déier? En Iesel? En Âne, am Engleschen a donkey. D'Symbolfigur, den Dikrecher Iesel, soll dovun ofgeleet sinn. Voilà, dat ass den Iesel, dat ass d'Symbolfigur vun Dikrech. Bon, also elo net esou ganz vill Informatiounen iwwert den Härebierg, awer. Dikrech ass nobäi, Battle of Bastogne. Kucke mer Dikrech. D'Stadhaus vun Dikrech. Do ass Dikrech, d'Gemeng Dikrech. Maja, dann Dikrech kënne mer eis jo eng aner Kéier ukucken. Wat ech elo wollt Äech nach weisen, dat ass natierlech den Artikel iwwert eis Arméi. Mir hunn eng Arméi hei zu Lëtzebuerg. Mir hunn eng Arméi. D'Lëtzebuerger Arméi. D'Lëtzebuerger Arméi ass zanter dem 30. Juni 1967 eng Fräiwëllegenarméi. Also et ass keng Obligatioun méi, et ass fräiwëlleg, de votre propre gré. Si besteet aus 800 Zaldoten, Kapereel, Ënneroffizéier an Offizéier, déi aus ronn 800 Zaldote besteet. Si stellt den eenzegen Deel vun de lëtzebuergesche Sträitkräften duer, eng Marinn existéiert net. Oh, mir hu keng Navy Seals. Eng Loftwaff soll an den nächste Jore mam Kaf vum Militärfliger A400M opgebaut ginn. Wow! Boah, ech weess elo net vu wéini deen Artikel ass, hein. D'Zaldote sinn zanter 67 exklusiv um Dikrecher Härebierg. Voilà, also mir sinn um Härebierg do an der Kasär Grand-Duc Jean, déi et awer schonn zanter 1955 gëtt, stationéiert. Also d'Zaldote si stationéiert. D'Verb um Schluss. En Detachement vun der Lëtzebuerger Arméi virum Palais bei enger Zeremonie vun der Ofléisung vun der Gard. Voilà, vu wéini ass déi Foto do? Vum Zinneke an déi ass vun 2017. D'Ofléisung vun der Gard. Ëmmer erëm e schéine Moment. An dann gi mer zeréck. Hey, d'Katja ass do! Moie Katja! De Witz, dee vill Fransouse, dee vill Fransouse gär maachen, Wéi vill Honnerte zielt déi Lëtzebuerger Arméi? Ass dat well mer esou kleng sinn? Wéi vill 100 Zaldoten? Ok. Keen Esch-Uelzecht U-Boot? freet den Tigran. Jo, keng U-Booter. Och keng NASA-Rakéit. Ech verstinn dat net. Firwat net? Bon, hei hutt der d'Geschicht. Kuckt dofir den Artikel Geschicht vun der Lëtzebuerger Arméi. Bon, kucke mer awer haut net. D'Rekrutéierung a Karriären. Fir an d'Lëtzebuerger Arméi antrieden ze kënnen, muss een déi Lëtzebuerger Nationalitéit hunn oder oder déi vun engem aneren EU-Memberstaat an zanter op d'mannst 3 Joer zu Lëtzebuerg wunnen, tëscht 18 a 26 Joer al sinn, keng Krankheeten oder Handicappen hunn, déi mam Militärdéngscht net kompatibel sinn, an déi néideg intellektuell, moralesch a physesch Qualitéite mat sech bréngen. Do steet näischt vu Lëtzebuergesch. Muss een net Lëtzebuergesch kënnen? Michèle schreift, Nee, keng Submarines. Komm mer maachen eng Petitioun. An dann d'Organisatioun, d'Lëtzebuerger Arméi, wéi mer se haut kennen, Komma, geet op d'Gesetz vum 29. Juni 67 zeréck, dat den obligatoresche Militärdéngscht ofgeschaaft an déi nei Organisatioun vun der Arméi gereegelt huet. Also 1967, do war de Militärdéngscht nach obligatoresch, c'était encore obligatoire, an du gouf dat Gesetz ofgesch-, also den obligatoresche Militärdéngscht gouf ofgeschaaft duerch d'Gesetz, donc ça a été aboli par la loi de 67. An dat Gesetz huet dann och déi nei Organisatioun vun der Arméi geregelt. Ministère des Affaires étrangères, Direction de la Défense, État-major de l'armée, Centre militaire, Musique militaire, Aumônerie militaire, Justice militaire, Personnel hors cadre. Dat ass den Organigramm vun der Lëtzebuerger Arméi. An dann hu mer hei nach eng d'Kommandante vun der Lëtzebuerger Arméi an d'Missioun. D'gesetzlech Funktioun vun der Lëtzebuerger Arméi steet am Kader vun der Force publique. D'Ausrëschtung, dat ass den Equipement. D'Katja seet, Ech sinn ze al fir an d'Arméi. Si maache vläicht eng Ausnam fir dech, Katja. Moie Gisèle. Hei hu mer en Artikel iwwer d'Uniformen. An hei d'Waffen. Wow. All méiglech Zorte vu Waffen. Gewier, Maschinnegewier. Schwéiert Maschinnegewier. Antipanzerwaff. An eng Kanoun. Déi gëtt nëmme fir den Tir d'honneur benotzt. Vir kritt en F. Gefierer. A mir hunn en Dingo. Voilà, esou een hu mer. An, an esou een hu mer och. Ma gesäis de. High Mobility Multi-Purpose Wheeled Vehicle. Mir hu awer e puer Saachen. Aner Geschier. Autre outil. PSG 4, wat ass dat? E Radio? E Waasseropbereedungsanlag, eng Waasseropbereedungsanlag a Waasserverpakungsanlag. An hei hutt Der nach e bësse Literatur. Bon. Ah, do ass och déi offiziell Homepage vun der Lëtzebuerger Arméi. Kuckt ech déi och, weisen ech Iech déi och. D'Lëtzebuerger Arméi, Recrutement, Carrière, Actualités, Multimédia, Historique, wow, Matériel, Armement, do steet jo dann och alles. Armée.lu. Stefan ass och ze al. Lars Solfrid, wéi laang ass ee gewéinlech an der Arméi? Moie Stefan, jo Tigran schreift fir eng Zaldotin ze ginn, awer ginn et do net nëmmen Zaldoten? Ech mengen et ginn och Zaldotinnen, also hei hei gesitt der jo och op der Foto hei am Clip, do si jo och Fraen. Loscht dech anzeschreiwen? Loscht dech anzesetzen als Militär oder als ziville Mataarbechter? An do hunn se eng Galerie multimédia. Wow. Vous êtes une femme? Voilà, alles ass do. Envie d'évoluer tout au long de votre carrière? Also wéi laang? Ech mengen do kann ee Karriär maache bis zur Pensioun. Man kann awer och eng Ausbildung maachen an dann dono bei d'Police schaffe goen oder sou. Véhicule, wat hu se dann? Den Dingo 2? Wow. Ah, just, just een, just een Dingo. Ähm. Wat hu se da? En Hammer, jo, eng Ambulanz. Ah komm, kucke mol nach d'Ambulanz. Jo, bon, dat ass normal. Ah, voilà. Schéin mat de Faarwen. Jo, an da wann elo 23. Juni Nationalfeierdag ass, dann ass normalerweis d'Parad, wou dann alles gewise gëtt. Also ech weess, d'Leit maachen ëmmer de Geck mat der Lëtzebuerger Arméi, well mer net sou vill sinn, well mer net vill Zaldoten hunn. Mä all Respekt fir d'Jongen an d'Meedecher, déi sech do engagéieren. Huet een eng Fro? Alexandre schreift, Du bass ze jonk, Jérôme, du hues d'Arméi verpasst. Jo, ech si schwamme gaangen, he. A mam Heeschnapp, oh Mamm. Moie Mostafa Madi. Hey, et sinn awer vill Leit elo do. 19 Leit, Merci, Dir hutt net vergiess. Maja, also dat war e bësselchen iwwer den Härebierg an iwwer d'Lëtzebuerger Arméi. Hei ass d'Foto vum Härebierg an dofir wollt ech e bëssen. doriwwer schwätzen haut. Kënnt jo nach eng Kéier drop zeréckkommen oder och wann där nach Informatiounen hutt, wéi d'Arméi an Ärem Land funktionéiert. Bon, an da komme mer bei d'Grammaire. Extra fir d'Larsol, mä ech mengen och fir déi aner ass dat wichteg. Tatatata, Mostafa, wéi geet et dir? Perfekt. Bal perfekt. Also, Jackie, Jackie, Jackie. Ech hu laang haut dorunner geschafft a preparéiert. Hei ass d'Tafel. Voilà. Den Exercice heescht, Wéini kënnt den Dativ? Quand est-ce qu'on utilise en luxembourgeois le datif? When do you use the dative? Merci Mostafa, ech hoffen dir geet et och gutt. Dat ass d'Haaptsaach. Stéphane, du goufs vun der franséischer Arméi ofgeleent. Wat hues du gemaach? Hues du mat hinne Lëtzebuergesch geschwat? Also wéini kënnt den Dativ? An déi Fro kann ech net zu 100 Prozent beäntweren, mee ech kann awer e puer Tuyaue ginn, he? E puer Informatiounen, some hints, some clues. Den hei ass fëllt wann ech glift alles richteg aus, mee do komme mer. An dann hunn ech hei an der Iwwerschrëft geschriwwe Grammaire plus Exercicer. Dat heescht den Artikel hei besteet aus zwee Deeler, en Deel Grammaire an en Deel Exercice. Jo, Stefan, du bass eragaangen an soos, Moie meng Cheffin. An au revoir. Maan ech bësse méi grouss, da kritt der et besser gelies. Wéini kënnt den Dativ? Ech weess elo net, ob ech meng Kamera, meng Binette soll weisen oder net. Punkt A, Grammaire, Wéini kënnt den Dativ? An dat ass en Extrait aus dem Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch, A2, Säit 143. Ech zitéiere meng Quellen ëmmer. Voilà. Bësse Reklamm. Mee der fannt och aner Bicher. Ech ginn Iech och nach aner Referenzen un. An an deem Buch hu se e puer Méiglechkeeten opgezielt an déi Méiglechkeeten hunn ech hei esou hellblo ugestrach mat mengem neien Trick. Dat si 4, 5 an dono kënnt de Punkt B, dat ass dann den Exercice hien oder him. Dat ass alles speziell fir d'Larsol a och fir déi aner, well déi aner déi wëssen och net wéi dat geet, mee si hu sech net getraut et ze froen. Ech weess et selwer net, éierlech gesot, dat ass net esou einfach. Bon, also bei Lokalprepositiounen, dat wësse mer, wa se eng Positioun ausdrécken. De Ball läit an der Këscht. Dat ass eng Positioun. Where is the ball? It is in the box. The ball is in the box. La balle se trouve dans la boîte. Ech maache lo hei keng Lëscht mat all de verschidde Formen. Dat, dat ass op anere Plazen, an aneren Exercicer. Hei ass d'Fro, Wéini kënnt den Dativ? Also fir eng Positioun auszedrécken. Hien ësst haut bei sengen Elteren. Il mange aujourd'hui chez ses parents. Today he eats at his parents' place. Mee wann ee lo zum Beispill géing soen, hie, hie geet haut bei seng Elteren, da wier et e Mouvement, eng Beweegung. Mee hei ass Positioun. Den Hond schléift um Bett. Dat ass och eng Positioun. Sleeping on the bed. Positioun, keng Beweegung, Positioun. Ech hunn hei weiblech Pluriel an sächlech, mee geet och am männlechen. Dann Nummer 2, Bei de Prepositioune mat, aus, no, säit, zënter a vun. Säit an zënter ass quasi e Synonym, dofir stinn déi sou beienaner. An dat ass jo praktesch, wann der also mat gesitt, aus, no, säit, zënter, vun, automatesch Dativ. Michèle schreift, Ech brauch och Grammaire, merci. Ech schwätzen net méi mat dem Tom. Voilà, mat an da kënnt den Dativ, dem. I don't talk with Tom anymore, je parle plus à Tom. Si lafen aus dem Kino eraus. Si lafen eraus, they run outside, dat ass kloer eng Beweegung, mee well et aus ass, ass et mat Dativ, they run out of the movies, ils courent, ils sortent en courant, ils sortent du cinéma en courant. Si hu seng Aarbechten eréischt no sengem Doud unerkannt, donc ils ont seulement reconnu ses travaux après sa mort. Also sou geet et mär och, sou geet et all deene groussen Artisten, you have to die first and then they will praise you, faut d'abord mourir et ensuite ils vont vous vénérer. Ou adorer. An dann, hien ass säit enger Woch krank oder hien ass zënter enger Woch krank, dat ass ëmmer Dativ. Alexandre schreift, net ëmmer mat zu. Kanns mer e Beispill ginn? Zu. Also ech hunn elo dat aus deem Buch iwwerholl. Ech hu mer elo net, ech hunn aner Beispiller gesat, awer ech hu mer elo net Gedanke gemaach elo mat zu, wéi mengs du dat elo spezifesch? Ech sinn zu Schëffleng. Zu. Bon. Dann bei bestëmmte Verben, an dat ass e Megaproblem, wéi zum Beispill bréngen, hëllefen, Dat ass dann intransitiv, gefalen, nolauschteren, soen, wënschen. An do ganz wichteg déi 3 Punkten, well et sinn der nach vill méi. Comme toi, Jérôme. Jo, ech weess elo net genee, wat dat bedeit. E speziellen Dag, dem Jérôme säi Wierk, wat och ëmmer dat heescht, jo. D'Vendeuse bréngt dem Client, dat ass also den Dativ, e Katalog. Ech hunn him laang genuch gehollef, Dativ wéinst hëllefen. Déi dote Musek gefält mir, à moi, ça plaît pas. This music doesn't please to my ears, I don't like this kind of music. D'Schüler lauschteren dem Proff net méi no, they don't listen to the teacher, ils écoutent plus le prof. Ech wënschen him vill Succès, je lui souhaite beaucoup. Jo, Tigran, some particular verbs, genee. Méi zu deem Thema, zu engem akzeptabele Präis, hien huet dat zu mir gesot. Richteg, Alexandre. Kinnt een dat dobäi setzen. Flott Beispiller, merci. Jo, an dann, ech soen him dat muer, je lui dis ça demain. I say this to him. Him ass also ëmmer wann et ass to. I send a letter to him. Ech schécken him e Bréif. Ok. Dann hu mer nach beim duebele Possessiv, dat ass dann Nummer 4. Ech hunn dem Tom säin neien Auto nach net gesinn. I haven't seen. The new car of Tom. J'ai pas encore vu sa nouvelle voiture à Tom. Wéi ass denger Fra hir Handysnummer? To your wife, à ta femme. Wéi ass him seng Adress? Alles Dativ. A last but not least, bei Ausdréck mat et, Wéi geet et? Et geet mir gutt. To me it's ok. To me I'm well. How, how is it to you? Comment ça va toi? Moi ça va bien. Ass et dir kal? Nee, et ass mir net kal. Ass et dir schlecht? Jo, et ass mir schlecht. Nee, Larsol, froen ass mat Akkusativ. An du gesäis dat och hei am LOD zum Beispill. Soen, Verb. Transitiv. Oh. Tjo, I say something. Si hunn dat als transitiv agestuuft, jo. Well du kanns tatsächlech och soen, ech soen eppes. Mee ech soen him eppes. A froen, hu se dat, hu se da froen agestuuft. Froen, och transitiv. Ech froen dech eppes, jo. Mee ech soen dir eppes. Du hues och Verbe wéi broden, déi sinn transitiv an intransitiv. De Kach bréit Gromperen, d'Fleesch bréit schonn an der Pan. So that depends if it is followed by an accusative object or not, si ça, si c'est suivi d'un objet à l'accusatif ou pas. Donc cette distinction entre transitif et intransitif, c'est pas, ça aide pas tellement quand même. Alors, da kommen ech hei nach zeréck. Wat eben elo hëlleft, dat ass, et sinn zwar vill Verben, déi an där Situatioun sinn, awer net esou vill, there are not that many. A meeschtens kann een et och mat mat der Iwwersetzung verstoen. Also I give a gift to him, à lui, je donne un cadeau à lui. Donc c'est toujours complément d'objet indirect à quelqu'un. En français c'est j'aide quelqu'un, mais téléphoner à quelqu'un. Je lui téléphone et pas je le téléphone. Muss een ebe léieren. Bon, dat war also da fir d'Theorie. Dat ass net schlecht presentéiert, muss ech soen. Dat ass net komplett, c'est pas complet, dat ass sécher wouer. An dann hunn ech hei den Exercice an do kënnt Der da wielen tëschent hir, hien oder him. Also pass och op den N op. Nummer eent, Wat maacht Der do? Schwätzt net méi mat. Freet dat muer. 3, Seet dat vill Geléiers näischt méi. Jo, Tigran. Hie schwätzt net méi mat him. Jo, Katja och richteg. Michèle, jo, du muss oppassen op den N, dee fält ewech hei. Hie schwätzt net méi mat him. Katja, nee, dat ass falsch. Hie freet hien. Hie freet hien dat muer. Donc, he will ask him this tomorrow. Il va lui poser ça, il va lui poser cette question demain. 3, Nee, Tigran. Him seet dat villt Geléiers näischt méi. All this learning doesn't please him. Ça lui dit plus rien, tous ces travaux intellectuels. Him. Dat seet him. Ça c'est le sujet. Dat villt Geléiers seet him näischt méi. 4. Nicole, jo. Wéi geet et him? Do hutt der den et. An dann de 5. Jo, Alexandre. Hie gëtt him. Hie gëtt him muer däin Artikel. Ech kéint och nach maachen, Muer gëtt hien him däin Artikel. Ech mengen, ech änneren dat, dat ass nach méi schwéier. Hie gëtt him muer däin Artikel oder hie gëtt him däin Artikel muer oder muer gëtt hien him däin Artikel. Il va lui donner ton article. He will give your article to him. Nee, lach soll. Hien ass de Sujet. Il donne ton article à lui, to him. 6. Mat N, Katja, richteg. Hien huet gëscht bei him geschlof. He slept yesterday at his place. Hier il a dormi chez lui. An hei ass de Possessiv. Richteg, Katja. Hues du him seng nei Villa scho gesinn? Jo, Michèle, ass richteg, de 6. Dann den 8. Nee, Amadou, dat ass e Mouvement, Beweegung. Den Hond geet bei hien, Akkusativ. Le chien va chez lui. 9, Den Hond läit, Positioun, il est allongé, nieft, à côté. Dat ass eng lokal Prepositioun mat Positioun, also Dativ. Den Hond läit nieft him um Buedem. Jo, Tigran. An dee leschten, den 10, deen ass schwéier. Amadou, richteg. Alexandre och. Tigran och. Soss kee méi? Nee? Also ech weess net ob hien him dat scho gewisen huet. Je ne sais pas si il lui a déjà montré ça. So I don't know if he already has shown this to him. Dann kucken ech d'Verbesserung. Suspense. Hei ass den bloe Knäppchen. 3, 2, 1. Ah, alles richteg. An dann ass natierlech och, wien ass da frou? De Banannejupp a seng ganz Famill. Dance! Boogie Wonderland! Wat schreift der mer dann? Nummer 8. Den Hond geet bei hien. Nee, dat ass Mouvement. The dog goes to his place. Goes to the person. Geet bei hien. It's a movement. Ass keen Dativ. Richteg. Alexandre, D'Prepositiounen, déi Akkusativ oder Dativ kënnen hunn. Bei, nieft, gëtt et anerer? Bah jo, ganz vill. Tonnen. Tigran, Ech gi bei den Dokter, ech si beim Dokter, jo. Alexandra, Erënner mech drun, ech maan hei nach fäerdeg an da weisen ech der all déi aner. Et sinn der vill. Bon, aner Quellen, hä, fir dat do ze verstoen, dem Här Schanen François an dem Zimmer Jacques hir Grammaire luxembourgeoise vun 2012 op Franséisch. Dann mäi Buch Verbentabellen op Lëtzebuergesch. Dat gëtt et op Franséisch, mee och op Englesch, also available in English. An natierlech de Lëtzebuerger Online Dictionnaire. Da kënnt der ëmmer do d'Beispiller kucke goen. Warscheinlech ginn do nach aner Quellen. Wann der der fannt, sot mer, ech setzen se dobäi. Kee Problem. Peace and love. Dem Här Schane seng Grammaire vun 2000, wéini war dat, 4 oder 3? 2004, jo. Parlons luxembourgeois. Ma voilà. Mee ech mengen, et ass un der Zäit, dass mer vläicht och eng Online-Grammaire kréien an dass mer och esou mat Exercicer dat kënnen illustréieren, veranschaulichen. Larsol schreift, Merci fir deng Gedold mat mir. Larsol, ech soe Merci. Dat ass och fir mech interessant, éierlech. An Är Reaktiounen, déi si super, well den Alexandre effektiv zu, ech hunn dat do elo esou aus dem Buch iwwerholl, mä zu, do kinns de der och d'Fro stellen, jo ass dat da lo zu engem gudde Präis, ass mat Dativ, jo. Dat ass de Problem bei esou Vulgarisatiounsaarbechten, do steet dann dacks esou 3 Punkten an dat ass dann ni komplett. Mee wat ech flott fannen ass eben déi Opzielung, also Positioun, dann déi speziell Prepositiounen mat aus, no, säit, zënter, vun, bestëmmt Verben, den duebele Possessiv an mat et. Dat si 5 Punkten, dat dat hëlleft engem, dat ass net net schlecht strukturéiert fannen ech. Dann, jo, dem Alexandre seng Fro. Dat ass awer schéin, he, mat deene Faarwen. I like these colors. An och dat ass bold, dat ass fett. Ech weess och elo wéi dat geet. An ënnen hutt der Linken. Ech kann also an elo Learning Apps kann ech Linken abauen. Dat ass super, super wichteg. Dat ännert alles. It's a complete game changer. Also ginn ech erëm op d'Startsäit hei an da weisen ech dem Alexandre hei do Position, Mouvement, hei si se. Dat kann alles an der Këscht, ka sinn Wuer geheis du de Ball? Where do you throw the ball? An d'Këscht, Wou läit de Ball? Where is the ball lying? De Ball läit an der Këscht. Op, bei, niewent, un, virun, hannert, ënnert, iwwert, tëschent, widdert. Dat, ech nennen dat Raumprepositiounen, Prépositions spatiales, ech weess elo net wéi dat am Engleschen heescht, spatial. Ass zu net e bëssen däitsch, freet den Tigran. Ech verkafen der dat zu engem gudde Präis, also dat soe mär awer, he. Mir soen och, komm zur Saach. Effektiv, do kéint een elo e puer esou Beispiller opzielen. Voilà, Alexandre. An déi aner, hutt der nach eng Fro? Oh, et ass scho véierel vir. Also wann der eng Suggestioun hutt. Hien huet dat zu mir gesot oder hien huet mir dat gesot. Hien huet mir dat gesot. Dat ass dann nach de Problem vun der Syntax. Ei, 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 ei. Hien huet mech dat gefrot an hien huet mir dat gesot. Sou, bon, dat war also dann d'Geschicht vun Exercice.lu. Ech si sou happy, dass d'Säit am Moment erëm gutt funktionéiert, well jo vill manner Leit lo op Learning Apps Froe stellen. An ech hu jo do schonn eng ganz Rei Rubriken elo opgemaach. Kënnt der ëmmer erëm gäre kucken, 't ass alles fir näischt. Sou. Dann rtl. Rtl.lu. Wat war dann haut an der Aktualitéit? Ah. Dat ass ëmmer, Lëtzebuerg huet ëmmer flott Problemer. Weidere Boom a Corona-Zäiten, Ëmmer méi Leit entdecken de d'Vëlofuere fir sech. Dat ass fir mat Akkusativ. Also d'Leit fueren nees méi mam Vëlo. Kaméidi vu Motorrieder, D'Police wäert déi nächst Wochen nees verstäerkt Kontrolle maachen. Oppassen! D'Police kontrolléiert de Moto wéinst dem Kaméidi. Amadou freet, Vis-à-vis, ass dat Akkusativ oder Dativ? Hey, elo hutt der gutt Froen. Maja, wéi kommt ech elo hei eraus? Da weisen ech iech dat. Äh, so. Du, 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 du. Hie wunnt vis-à-vis vu mir. Dat ass en Dativ. Dat ass eng Positioun. Il habite vis-à-vis de moi. Kann ee soe vis-à-vis vu mech? Ech mengen net. Hie wunnt vis-à-vis vu mir. Da wier dat och ëmmer mat Dativ. Alexandre, ab, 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 ëmmer mat Dativ, ab wat fir engem Niveau? Jo. Ab wat fir enger Gréisst? Entdecken, Michèle, découvrir. Ja, discover. Merci Katja. D'Katja ass hëllefsbereet. Mee d'Katja ass net méi dacks bei eis. Kucks de awer wéinstens herno am Replay de Videochat, Katja? Jo, bon, voilà. Tigran ëmmer mam Dativ. Bon. Da ginn ech zeréck bei mäin RTLs-Artikel. Also wéi gesot, wann Iech eppes opfält oder eppes wat feelt, eppes wat falsch ass, also der kënnt mech gäre verbesseren. Dat ass jo net publizéiert, dat ass am Internet, dat ass work in progress, donc on peut tout le temps changer, rechanger etc. Améliorer, can always update. Ja. Dortmund séchert sech eng 1-0 Victoire géint d'Hertha. De Professer Klaus Vögele, ah dat ass jo emol e flotte Familljennumm, Vögele, Vögele. Méi Leit wäerten an Zukunft geplot si mat Angschtzoustänn. Hoppela! Donc de plus en plus de gens, de plus en plus de gens vont être, vont souffrir de attaques de panique, attaques de peur. More and more people will suffer from fear attacks. D'Katja schreift, Ech stinn all Dag um 5 Auer op an um 9 Auer owes sinn ech e bësse midd. Kee Feeler, Katja. Du bass de Superstar. Awer ech hunn all Replays gesinn, all mat zwéin L, A. Oder all Clippen am Replay oder am Archiv gesinn oder gekuckt. Gekuckt mengen ech ass besser. Alexandre schreift, vis-à-vis vun ass mat Dativ, well vun den Dativ benéidegt. Benéidegt soe mer net, well vun den Dativ verlaangt, exige, verlaangt. Mir vis-à-vis war den Nopeschjong ëmmer frëndlech. Jo, dat, jo, jo, effektiv. Dat ass elo net am Sënn vun Raumprepositioun, mee wann hie mat mir geschwat huet, s'il a parlé avec moi, if he talked to me, da war en ëmmer friendly. Ab, ass dat dat selwecht wéi op? freet den Amadou. Nee. Ech weess net, ob hie kënnt, je ne sais pas s'il vient. An ab wéi vill Auer mécht de Buttek zou, à partir de quelle heure? Anxiety attacks, merci. Coronavirus zu Lëtzebuerg, Vun 1261 Tester waren der 3 positiv, nach eng Persoun op der Intensivstatioun. Jo, si trëppelen och duerch d'Land, he. Haut si se am Mëllerdall zu Bäerdref. Jo, Verdächteger, des Suspects, Mëssbrauchsskandal, Abus an esou weider. An hei, si huet eng 56 Joer al Fra festgeholl, a été incarcérée, elle a mis du poison dans des boissons dans des supermarchés à Munich, so she put poison into drinks in supermarkets around Munich. Zéngdausende bei Demonstratiounen, weltwäit goufen nees Signaler géint de Rassismus gesat. Ligue Médico-Sociale, Nei Info-Hotline fir jonk Mammen a Pappen. Hei ass nach eng flott Fro, déi kann ech Iech och stellen. Alexandre schreift, Katja, all Ausriede si gutt. An d'Katja äntwert, Haha, ech war net an der Stad fir e Patt ze huelen. Kee Problem. Also souwisou, ech sinn immens dankbar, dass iwwerhaapt nach ee kucke kënnt. Lo si mer scho beim Nummer 82 oder wat? 83 oh no. 83! Lo maan ech dat geschwënn 3 Méint. Oh, Schreck. Elo, jo, hei déi do Fro, vläicht kënne mer déi nach zesumme maachen an dann ass schonn erëm Schluss fir haut. Géift Dir Iech géint de Coronavirus impfe loossen? Dat ass e Conditionnel. Géift Dir sech loossen an impfen? Est-ce que vous vous vaccineriez contre le coronavirus? Would you Get vaccinated against the coronavirus. Wann disponibel, he, wann de Vaccin disponibel ass. Ech gesinn dir et net gären. Dat ass eng, eng Piqûre, eng Sprëtz. An de G7-Länner goufen d'Leit scho gefrot, ob si sech géint de Coronavirus wéilten, dat ass och e Conditionnel, impfe loossen. An Däitschland hu 67 Prozent vun de Leit gesot, datt si dës Impfung géife maachen. Den niddregsten Taux gouf et dobäi bei eise franséischen Noperen, wou 58 Prozent fir eng Impfung waren. A Groussbritannie sinn et dogéint awer 3 vu 4 Leit, déi eng Impfung wéilten hunn. Dat ass wouer, schreift d'Katja. Alexandre, mir wëssen däi Privat, mir kennen däi Privatliewen net. Katja, ech hu gëschter Ovid Hotline ugeruff. Wat ass dat Ovid? Covid Hotline ugeruff. Firwat? Bass du krank, Katja? Oh nee. Michèle schreift, net deen éischten. Ah, du, du waarts, du waarts, hä? Net deen éischte Vaccin. 10 Prozent vun den Däitsche sinn awer strikt géint eng Impfung, wat den héchsten Taux vun de bis ewell siwe befrote Länner war. Wat dann d'Impfe vun de Kanner ugeet, do géifen et an der Bundesrepublik 64 Prozent vun den Eltere maachen. Donc 64% des parents, oui, oui, allez, faites vacciner les enfants. 64% percent of the parents say, yeah, go vaccine our children. Covid, Ech war krank, awer nëmme 4 Stonnen. Jo, den Alexandre an ech, mär alleguer hoffen, Katja, datt s de net mam Covid krank bass. Maach eis hei net Angscht. Stay healthy. Denk un d'Emma an un den Kazen. Du bass esou voller Energie. You cannot get sick. Sou, an dann, déi meescht Suerge wéinst der Corona-Kris maache sech d'Japaner. Ganzer 86 Prozent vun hinnen hunn Angscht virun der Kris. An Däitschland maachen d'Leit sech däitlech manner Suergen, wat Experten dorobber zeréckféieren, datt d'Zuele bei eisen Noperen däitlech manner uerg waren. Donc, il y avait nettement moins d'infections en Allemagne. There were way less infections in Germany, wéi dat an den USA, Groussbritannien, Frankräich oder Italien de Fall war. Jo, vläicht wéinst de Masken oder well d'Leit doheem bliwwe sinn. Nodeem an de G7-Natiounen d'Leit zu dësem Thema befrot goufen, hu mir eis d'Fro gestallt, wéi et dann zu Lëtzebuerg ausgesäit. Maja, d'Sarah schreift, Vill Gléck, Katja. D'Katja schreift, Kaze kënnen och de Covid kréien. Ah. Du mëss mer Angscht, Katja. Ja, wat soll ech da lo hei schreiwen? Der kënnt jo och uklicken. Nee, mä soe ganz Sach, dat ass esou en Ausdrock. Dat ass esou wéi ongeféier, au total, ganzer, an da kënnt eng Zuel. Géift Dir Iech géint de Coronavirus impfe loossen, Här Jérôme Lulling? Jo, definitiv. Jo, eventuell. Nee, éischter net. Nee, definitiv net. Ech hu mech och nach ni géint d'Gripp impfe gelooss. Ech hunn Angscht. I'm so scared. J'ai peur. Ech weess net, wat ech soll soen. D'Sarah seet definitiv net. Ech mengen, ech soe wéi d'Michèle, net deen éischten, not the first one. So, yeah, there's a vaccine, yeah, stick it into me. An dann, oh, de Vac, de, de Vaccin ass net gutt, you're gonna die. Ah! Katastroph. Mä vläicht hat ech schonn de Coronavirus. Maybe I already had it. Ech weess et net. Ech muss mech teste loossen. Meng Kaze bleiwen och doheem. Positioun, Oh Katja, dat gëtt net einfach, well Kaze si gär dobaussen an der Natur. Bon, also ech zweiwelen tëschent jo, eventuell, nee, éischter net. Nee, éischter net. Net, net, net direkt. Bon, nächst Fro. Géift Dir Är Kanner géint de Coronavirus impfe loossen? Jo, definitiv. Ech hu keng Kanner. Okay, ech hu keng Kanner. Nächst Fro. Maacht Dir Iech Suerge wéinst dem Coronavirus? Jo, ech maache mer haaptsächlech Suergen ëm d'Gesondheet. Jo, ech maache mer haaptsächlech Suergen ëm d'Ekonomie. Ech maache mer wéineg Suergen. Ech maache mer keng Suergen. Keng Meenung. Jo, ech maache mer haaptsächlech Suergen ëm d'Gesondheet. Ëm meng Gesondheet. An och ëm d'Ekonomie. Dat gëtt eng Katastroph. Bon, an dann déi nächst. Wéi vill Froe sinn dat der nach? Merci fir d'Matmaachen. Ah, eist Resultat. Äh, jo, definitiv si 35 Prozent. Definitiv net 31 Prozent. 3444 Leit hu matgemaach. Respekt, rtl. Ma si mer elo scho bei 6000, 8000. 10.000 Leit, keng Meenung. Total jo, 10.000 Leit déi matgemaach hunn. Rtl kritt pro Klick 10 Euro. Dat ass e Witz. Merci rtl, dat ass e Witz. It's a joke. Géift Dir Är Kanner géint de Coronavirus impfe loossen? Ech hu keng Kanner. 2000, jo. Jo, definitiv awer, definitiv net. Katja, géings du d'Emma impfe loosse géint de Coronavirus? Den Alexandre schreift, Mäin Dokter huet mer recommandéiert eng Impfung géint 20 Aarte vu Pneumonia, also vu Longenentzündung ze maachen. Ech hunn et am Frigo, am Fall wou ech op de Büro goe muss, loossen ech mech impfen. Oh freck. Maacht Dir Iech Suerge wéinst dem Coronavirus? Jo, 4000 Leit. Ech maache mer haaptsächlech Suergen ëm d'Gesondheet. Suergen, c'est je me fais des soucis. Haaptsächlech, c'est principalement, mainly. Ech maache mer haaptsächlech Suergen ëm d'Ekonomie. Ech maache mer wéineg Suergen. Nee, ech maache mer keng Suergen. Keng Meenung. Respekt rtl, 10.000 Leit. Heescht Pneumovax 23. Ok, ech kucke mer dat un. Wow, 't ass scho 5 op 10. Ween hätt dat geduet? Also maat och mat beim rtl Corona Sondage. Du wëlls e coolt Lidd, du kriss e coolt Lidd. E Lidd mat deem s de flitzt. Sou, sou rtl, dat war et dann. An da kommen ech zeréck op an den Härebierg. Mir sinn um Härebierg, wow, mir sinn um Härebierg. Jo, ech maachen nach e bësse Reklamm fir Coolfeet. Kënnt der kucken. Hiert Lidd Härebierg ass op Youtube. Ech kann dat elo net hei spillen, well wéinst dem Copyright mam Toun. Wéi geet dat scho méi? Also da maan ech hei elo un an do ass d'Lidd. Jo, ech schécken iech de Link. Dat ass e Cover vum Status Quo. Hei ass d'Lidd, da kënnt der dat kucken. D'Lidd Mir sinn um Härebierg vu Coolfeet. Vive de Grand-Duc! Ah, d'Katja schreift, Ech géing mäi Meedche vläicht impfe loossen, mee fir d'éischt muss ech d'Impfung testen. Ah, du méchs fir d'éischt selwer an dono réischt däi Meedchen. Ok. Also wann der dat Lidd wëllt lauschtere, Coolfeet, Mir sinn um Härebierg. Ëmmer erëm interessant. Ech mengen et gëtt och bei iTunes ze kafen an esou weider. Voilà léif Frënn, huet nach een eng Fro? Wow, déi Stonn war awer séier eriwwer haut mam Dativ. Larsol, war dat esou ok mam Dativ? Soll ech nach eng Kéier en Exercice maachen? Nach ëmmer net kloer genuch? Nee? Moar ass erëm och Atelier, moar ass Sonnden. An dann d'nächst Méinde fänkt erëm de Cours un, da schafft ech mam Buch. So I will work with the book. Lach Soll schreift, Villmools Merci, ech schécken dir Blummen. Dativ, richteg. Perfekt. Ech schécke Blummen to you. Ech schécken dir Blummen. Och d'Syntax, alles richteg. Super. Sarah, keng Fro, villmools Merci fir alles, et war ganz gutt. Schlof gutt, bis muer. Schlof kritt just een O. Gisèle, villmools Merci a schéinen Owend. Katja, gär geschitt a gutt Besserung, Katja. A wann s de gären eng Kéier e Videoclip schécks, he, kee Problem. Also bis muer hoffentlech 21 Auer. Bis muer 21 Auer. Ech kucken, dass ech eppes Flottes fanne fir eis. Eppes Interessantes. Ech gi mäin Asterix op Lëtzebuergesch liesen. Jo. Hues de, hues de d'Buch vum Jos Kayser, hues de dat kaf? Hues de der dat bestallt? Gär geschitt, Tigran. Au revoir, Amadou. Voilà, schlof gutt, Sarah. Gläichfalls. Äddi, Larsol. Schéine Sonndeg. Bis e Méinden. Net bis Méindes, bis e Méinden fir d'Larsol. Déi aner, also mär gesinn eis moar, Sonnden. D'Larsol ass moar net do. Michèle, Jo, Merci fir alles, dat ass gär geschitt. Ech soe Merci. Also dat ass super wichteg, datt der mech net alleng loosst. Don't forget me, don't leave me this way, ne m'oubliez pas. No longer listless, Merci fir, sinn dat Blummen? Jo, tiptop. Bon, also, Nuecht!